Ағбын Пилтерхаймандағы Тома жақтаралдағы шұртық жылар, халық шұртасты өткен аралас шалар. Шонны андық керектерге көдірші орындағы Росток Тос. Аның пірдесі модырбас кізі Ирина Сон ұстапша. Халықтырның орындағы пос ұстынызы 10-шы лазыра тоғын жатсада, пішіке пылтырлы керіл барған. Анзы грантарнан тоғыныр үшін иділген. Эде 2001 жылда, орғық айында тос ұстық жызының паза аның аралысшыларының күстінізінің Хакасияның национальный паза территориальный политика министерствозы иртірген, шонға керек иңартық проект грант марин даралызып, 400 мун салковый ұтып алған. Ол грант хостера біз национальный центр едерге, кені азырға керек болдығыз. Тоқыстарыз шақсы барад, көп неме алып алдығыз центрге, мұндың бастызы басып, на көгіне тіктір болғыз мұндық, епші күзінің көгіне, мұндық көгінік, базы еркізінің көгіне. Аны мындық немелер сегедектер. Біздің мында балылар қадар, ласыша оларға шәрері де сегедектер мындық селек. Ал болғыз. Так. Кеп азықтың пасықы. Бұғы олар сашатқын кіздердің бағы олар садыз болғыз мындық. Погой дырка үр, а біз мұнда улы поголыр бұстарып салбапсы еще, кшижек поголыр салшыпс, олар насадыпс жевс, ақша тоқчыс бозысқа, мұндық поголыр. Аның пасыға, мұндық немелер едірге, бізге же немелер сұрлар керек, шелен мәстер керек, бейсір керек, олар ма, ол немелерге тоже ақша қоратқабыз. Аның мұндық немелер едіп, сатшыпс, пасқа-пасқа өлік күндерді. Кебазықтырдың жазын шықтырын пасқы, біз көп неме ал болды. Мұндық неме, костюмнар, темнерге мұндық паровой утюг алғыбыз. Пазы музыкальный колонн қылғыз, принтер алғыз. Сол принтерінің тоже ақшы тоғынырға етшіп. Санды кем шақызы предокументер едіргі, анды неме едіргі пазы фотографиялар едіргі сақшыпсыз. Шақызы принтер. Пазы олық ақша, ұтқан ақша. Мұнды әлгөрлер неме етіргі біз. Мұнды кішежек одыршықтар пазы сундук, шир стол, этергабс. Она пасха канцелярская немедрит алгабс. Шаженар, хаптылар, карандаштар, скотчтар. Көп нема алгабс. Она пазе сашин тұрғызырға, шелбегі тұрғызырға, андар тоже ақша барған. Неме кізілер жақсы болсығын ол. Шелбегіні тұрғызырға, сашинын тұрғызырға. Кем сельский совет аграды етпеткен, неме антармалыр кірбезін деп. Жақсы болсық еткен Дамажақовтардың ротпазы, Дамажақов Валерий Матвеевич. Алда сарчын көбізін Валерий Матвеевичтің сылтанда тұрғыз ол барған. Ақшалары шетпен барғанда Валерий Матвеевич сер полызығынан айланғанар. Ол сахандоқ хабас берген. Саршынға ағыз тапқан қосшы Виталий Кызласовнан шуықтызып алған. Аның аны алзар ағылып тұрғыз тұрсалған. Саршыны Кызласов хады келген тұрғызырға прямо үлікіншілі кезе көп болған. Анан соны мұнда стол сал, прай алжыларына біз сейлапыз. Алжылар сейлерға пасудалыра керек болған, ол пасуданы тоже грант ақшысын алғыбыз. Аға қозы отеніні азыра жаң әдістер, паза шыршелер алып алғанар. Әдек
Ширстолын, сирелер, паза, тасхақтар, итырганар. Олар прай хакастарның кибір хостыра толдырылғанар. Оларға анзынан полсберган шаяшоуз Алексей Сагатаев. Ол Шетіген театрының артизы болша. Мында бастап неме Чувашский неме центр и хакасский центр апияны болған столды андал алған. А скатерте прай бұл ұлық столған, тігді кішік столға прай ол грант тапшы зынал алған. Истек шерте орнығы алғыз. Светлана Аполлоновна пюн сыр, сикпен яки салтырзар, хан қызызар я. Хайти пол мандық сыр арлық тұршатқан кебі зағашеттер. Бұл кебі зағаттерді біске Ольга Петровна Дамажакова тіккен. Біске аны сыйылан. Андық ептік кебі зағатты болшыпсан. А сырки сыйлы берген мал грант ақшасының албасы? Жоқ, ол сыйлан бізге. Емандық сырына үсі, я, бұл секпін, ибрай, бұл бүріктерін ағады. Но қайтаға арлық сыйық. Арлық сыйық. А сырырам бұл кебозақтарына бұрай үлікін байрамдарға кесшер өзір балай қайты. Это, знаете, да, вот это тоже президентский грант у меня. Это так приятно. Ол позы президентский грант тұты болған, анандық костюмдар пекін. Софьянардағы тосты көтіршеткен көзі болса. Неме біздің тос бұрын болғаны, но ол позына тос етпал. Біздің чейтір ғорыты беде бас шөшесілерға дегіптік болышық. Светлана Аполлоновна Кележекова халық біргізінің өткін аралы шызы өрінізін шазыр бейінжа. Алда ода аймақ басқа, үлікін байрамнар, тасқар паза шазыларды үртірілшелер. Анаңар олар көк кирігілерін алып алғанар. Оларға ол кирігілер оға тұзылығы болшалар. Арбер шүрілгі шақсы, микрофон мандық бар, провод шоқ. Батарейкада то, батарейкені тоқшы, заряжатсы болшы. Заряд тос барсы, можна батарейка тұрғызы болырға. Тұзылыңызға керпістер микрофоны? Уже неме бұл центр асыл шатқан дұжы тұзылыңға, музыка болған. Сидексіністер бар ба? Сидексініс болып бізге көбарық костюм керек. Костюм керек. Базы неме? Шақсы жерді орнығы болғыз. Бірден мейхомызды немен жүрсе. Келшелер, келшелер, палалар келшелер. Олар бүлікті сидергі сылып сүлшелер. Өскөңнен жа өңінір та, прямо қайда-қайда сәрінчілер. Музыкант болғын болзып істің қады, жақсы болар шық. Неме мұндық хакасының сарнерға фонограммалар астыныр. Анағары музыкант болғын болзып жақсы болар шық. Музыкант бістің болғын, Баргаяков Венимин Петрович, қайда-қайда жақсы музыкант, парай. Чуваш, инелер қады бістің, чуваш қака сарынарын, сарын жепсіз. Орыс сарынарын, аның фапори етіп, неме бақан қашетір жүргіз. Анды спортивный школыны тоғылықшыл болшысқандардан барғы қыртынырғанда болғыз. Аның союз театрының дейтілі, неме шибіргі бес жылы болшысқандан бар жүргіз, неме сыйназғырғы. Манаң Росток Тостың ұстық жызы Ирина Сон, паза аның аралышылары тоқтерға сағын менжалар. Амда олар ал шөбі берген орында хакас ибі жегін тұрғызып аларға бүгіншелер. Ол ибді ал музейі болар. Ибі жек тұрғызық сашын хрен деп сағын жіпсіз. Аға, той жақшы керек, мұрт, біз ол грант тұты болыз, талан болызды. А біз кіші жекілі өмейінің бастапыз, мен үшколды тоқшытқанданды, хакас тілі үйгірініп, неме де учебный планды шық болған, и неме күржок аз болғыз. Анды ба, неме ұжелір, бархаларына қады келіп, ежелері, балаларына қады келіп, үйгірін тұсқапыз. Анын сарын-сарын Анын неме клуб сар бар, как раз онда Ольга Александровна келген болған. Музыка да, шоқ неме сарына сарынып.
Она музыкант келген, вот эти. Она тост сидерка сағын олғыз. Біз прайзыбыз, мынды, он, нынче кезе, он екі кезе учредил болчыбыз. Росток тоста көп шитар аралысшалар. Татьяна Тарбастаева үгірітші болша. Хакас тілі уроктарын томы жақтардағы ортамақ школада апарша. Усхолық кізі Татьяна Владимировна нинжетін хос тоғыстырны толдырша. Аның ол пост тұста айғыз шытқын үйін кере болша. Прайнеме пост көмінінің интернет бастыры шазан жақтарны едіргі үгірініп алған. Аның тоғыстары пөзік сенді темнілчелер. Анаңар кінзер шөршеткен епшелерінің ол қозының жазытарынан үлесші. Пастағызның бұл үші тос болған, анаға клуб болған. Анды, ну, шылсен зұрыс. Анаң, нема, қадетті, епшелер сұрынған әрі күйіс бірі қадеп, жазын шықтыр дейді. Аны күйіс кімінларға, ну, көмес, үгірет кім анаң олыр үші пастары. Айғыз, етшелер амын. Анын суның пыржылға шет барды, дос бүлші. Ну, прию Люгінер залды ештір шыдсы. Мастер-класс ештірігі сұрыншылдар. Бұл жайғызын мастер-класс хакас ұзырғыларын еткі күшкі қадейдігі. Ну, палыр. Аралысшылдар, ішчылдар, ұлғыларда әнімі. Иткендер, бірді дұрылыген болзы, бүкшешік бала жақтарға мастер-класс, ештіршіп сіне бағы олар пластилиннан как бі. Итіп, әнімі, бағы олар шазынды еді. Әнімі че мен, көбіз әнімі, наверное, холдың ішчын немелардың аралысы. Үгіретші маңжоқта болза, ол алдағы прай мероприятелерді паза аймақ сенді ертіріш еткен марығыларда үгіріншілерінің паза сөбірезінің хаты өткін араласша. Үрінеместі үгіріншілер араласқындар. Аны Дамыжакова Ольга Петровна үшіпті берген ол грантты аралызығы. И школадағы 9 класстағы үгіріншілер. Самойлов София, Илина Алина, Бушуева Катя, Прокопенко Сабина. Вот олар аралысқыныр. И онда номинация болған хады тынынчы біз. Адача, біз тұманда алды месті бар хады саршын тұшын месті. Ол орынды, чтоб тынынжың шир ид болыға. Ондағы грант аралысқыныр. Не ұқыт болғаныр олар. 17 мұн ақшы. Вот олар аны бұстары, абызы жезімізі болызып, материал закупать бұл фанды тінің жүң орын ендікшілер. Одыр жүңмелер, столиктер, базы клумбалар етіп, шақы ектір отырштықшілер. Штоп ирді, тінің жүң шер болған, настольный ойнер ойнып, қазық, шашка не может, чтоб андам ты на день шире, чтоб пару булган паларга да, улоглорга да, вот улор арлс да Илина Алина проекта прай позу хостан Бушуева Катя презентации составлять пултер Софья Самойлова защищать пултер Шурганда. Ещё тур на ещё полган да тем нынче да классный руководитель Сорокина Надежда Витальевна Полсхан паларга үгіріншілерге бірай темнегі ол немені. И, ну, оға үйіршінші сұшылығыр, ешті болғаныр, андығы неме, шидеге неме, штоп. Ну, тұржы палыр күгінілері бар, штоп, алды болған, андығы істіг тінің жың орын. Алда аймақ нациялық жон шұртапша, шандағда болса олар бірай хакас киберлерін тұтшалар, үлікөнерін пайрамнапшалар. Ағбын пілтірі Айман Дапаза Республика сенінді ертірілші атқан шоныбыстың үлікөн пайрамнарында пек тұқтанып араласшалар.
Сырны кирстерны по тос аросток там тозу запарва. Пар, пар, сахчин пар. Инна, ну, хадзига. Каскультуры күтүрчүлөр. Хадыг бул район үстүндө даже башка да район зүйлүгүнөр бул пар сыкчылар и бирок он ада ист ком же калды ада истчи. Ну сакчы магыт что каскультуры күтүрчүлөр. А то мында алды хакасчон уже кимис калган. Умдут бар жызы. Проекти киберлер. Алар күтүрчүлөр. Поддерживать пушлер и ушел базу любен мы был за брай обратар ходи кирок иди штшлер и мы постоянно паларды хадарл штшлер потому что палар бельгенер и Галина Федоровна Киштеева тул тобит паларду и натыше и паларшуше лжи ну уже пошли что национальный войнер. Оларның үйін күсте алдағы тексі шоны хакастарның тарханының культурызаның паза кибірлерінің таныстырыры болшы. Халғын жешілерді олар алдағы школыда олғынырны хакастарның тобет хазық, пазата пасқа ойынырға үгірітшелер. Үгірінжілерінің тынығдағы үгірітші Галина Федоровна Киштеева айғыз баршы. Ол палаларны ағбын пелтірі аймат. Паза республика сининде иртерчаткан национальный маргаларга алшурше. На тохчтанда мин хазым так сик он гласта он другласта дюринчинда мин хазым хакастан ашурчил врай магат ан магадарал сензусу тоже районда республика да орнаралга килскан. Зубрлер нима ишткан республиканский конкурс. Андарлсхам паларым, туғынарымны шибал, менің туғыны бір асқыс район дүшті. Анашын шибал, арылсхус, екінші орын алғыпыз. Томы жақтар алында халық тоғызында өткен арылыс жатқан паза хакас культурызан, хайрылерінже пазаны келедірінже ұлық тоғыз апарыштыған үшін Росток тостың ұстық жызы Ирина Сон, республика аймақ ұстық пастаның арлыстық пішіктерінің алғыстастарының дипломнарының бірлі қате таңықтатпан. Ерткен жылды Хакасияның национальный паза территориальный политика министерствазы шапшын тоғын жатқан тостың ұстық жызына паза аның арлысшыларына алғыстас пішіктерін шитырган. Өменің тұдыншатқан шон, прай, өрініздеріні, қомзыныздеріні қады бірге үлесші. Тынағдағы ұжалар бірдесі модыр бен халық тоғызын өткін апаршалар. Оларының санында пүйнадерға керек Валентина Михайловна Сунчугашеваны. Пер, пре он, он азылы сил чөлчам. Мені клуб сарқығырын Ольга Александровна Чебадаева. Бістің хор болған. Ольга Александровнаның бістің тоғыған. И біз сенді неме сарнауыз. Біз неме сценаза сықпин жабысам. Вот, то, едиле чөлчебіз. Ирлабин жабысам. Байонез шоғыл. Неме ече зерманды. Тынынығы кілчебіз пер. Чай шепчебіз. И чазан чықтар чебіз мында. Сырыр пүйін оға кен тонын салтырзар. Попоғы еткен маға менің... Емнің пижезі. А көгені менің ұлық чәжім болған аның көгені. Аға хостан, ол ұжы шоу ол. Ольга Павловна Доможакова болған, вот, ол еткен. Сегіртекті піске салған Елизавета Чаптыкова, чон ұзы болған. Ольга Доможакова Арын Шула халық организациясының паза Сафьянов Тостың кінезі болшы. Аймық сенді іртірік жатқан грантар марында арылызып, түрімл шеңізшілер санында адалшы. Ольга Петровна Росток Тостың ұстық жызының паза аның аралысшыларының бек балғылыс тұтша.
читернан пылезенен улесше, олар таңдағы күннің шүртақ жылары болшаларын оза. Аның хабазинан 9-ші кластың үгірінжілері арбузнай грант ұтып олғанар. Ол ақша хайде хорытылғанына Санпир Сидырға керек. Анзын Ольга Петровна прай позы шарат перше. Паза ол үнітін мастер-кластар иртірше. Пунада Алхони института тоғыншытхан Евгений Маршнев. Ландшафтный дизайн хостера үгірдіглік мастер-класс иртірген. Шықсы шарат перген өзімнерні шахайықтырны, ағыстырны, хайдық жерді одыртырға, хайде оларны манерға, ананда басқа сұрғыларға хайық салып, нандырғылар берген. Ольга Петровна грантар марендарылысқаны сағынған сағыстарын толдырып аларға шықсы оңдай берші. Паза анаң андар біздің шоны бысқа шир біске тұзы ағылып, тоғынар көңнін көдірші. Томы жақтар алдағы шүртіқ жылар өнітінші операциясында арылыс жатқан шажыларға шөлін жаңы сеттеріні тынық күнер үшоқ істініп балғапшалар. Күлік епшілер 130 азыра шөлін жаң сеттер итсалғанар. Бүйіні оға шақсы күн болды біске таланы күн анда тоғынмал қанын пері төсіп неме мастер-класс болды біз. Антақ мастер-кластыр сүрінің ұта ертіп ше болында? Шоқ бастағызын, бүл бастағызын. Ода, наверное, ертіп тұрыпсын мастер-кластыр. Но позың арға тұзылық ертіп? Тұзылық. Жақсы мастер-класс болды. Анархас национальный кін азылған орында хакастырның, чуваштырның, паза орыстырның үлікінерін, кибірлерін, бір орында иртір тұрарлар. На орын алдағыларыны педеклі біріктірер, ынығыластырар. Шоныбыстың кибірлері хайрал алзын, төлер палғалызы шытпізін.